Tsis nyiam tham. Tsis tham. Thuam thuam tiag. Es tsov ib puas zoo nraug na. Tsov na zoo nraug ces tham hluas nkauj toj siab xwb. Tham hluas nkauj toj siab ces muaj hluas nkauj toj siab. Muaj tshaj na, koj nkag kiag hauv maiv hu toj siab mas hluas nkauj coob. Hauv Facebook los tau, hauv YouTube los tau, hluas nkauj muaj tag tus. Ntag yawg, nrog tus hluas nkauj no tham lus. Haib os. Ho tias yawg. Koj twb hais, koj twb hais zoo zoo. Yawg tias, tus muam mus dab tsi os? Tus hais tias, mus tua tshuaj pem teb. Koj hais ib chim ces tus hluas nkauj puas kam nrog wb haus kas fes? Kuv tsis paub ne. Koj hais seb nws puas yuav. Nws mus pem teb ne, ib pliag nws los tso. Ib pliag los nco ntsoov hais. Tau, tau. Koj tsis tham los koj tsis tham ces koj kom yawg tuag na. Tsis tham los. Koj tsis tham hais kom yawg muab kuv tham. Yawg muab, yawg tham. Ib chim, ib chim yawm txiv muab koj noob hlais os. Koj hais, koj hais kom yawg tso pom hlub ntsej muag.